Moje najpopularniejsze filmy sugerują, że najbardziej lubicie fangamy. Co trochę dziwne, bo filmy o fangamach zwykle dostają u mnie mniej wyświetleń niż te FNAF-owe. Domyślam się, że YouTube postanowił po prostu rekomendować ludziom te konkretne filmy. Ale wśród tych wszystkich fangamów znajduje się mój bardzo żenujący filmik o Enardzie. Ponad 150 000 wyświetleń. Rodzina Aftona na 9, ofiary w Sister Location na 15, beznadzieja. Nadeszła pora naprawić błędy przeszłości i porozmawiamy sobie o Enardzie. Kim jest Enard, ile ofiar znajduje się w Enardzie, w Sister Location i co z nimi się dalej dzieje. Według mnie te pytania są bardzo ważne, rozszerzajmy nam sobie Remnant, wyjaśnijmy cel całego Sister Location. O co w tej historii w ogóle chodziło? Po drodze zastąpię bardzo żenujące filmiki z czasów Mike Trappa, żaden z nich nie jest wart tylu wyświetleń ile ma. Fantimy mają w sobie Remnant, czyli nawiedzony metal. Potwierdzają to blueprinty z Coopera. To urządzenie ma w sobie magazyn i dozownik Remnantu. I wiem, że animatroniki miały z tym wszystkim kontakt. Mike został zeskupowany, ale Remnant pozwolił mu przeżyć pomimo dziury w brzuchu. Ale pojawia się pytanie, czyj to jest Remnant? Jakieś dziecko albo dzieci zginęły i William wcisnął je do fantimów. To pytanie krąży od lat w fandomie. Czy fantimy to duchy, czy sztuczna inteligencja? Circus Baby jest nawiązana przez Elizabeth, ale to tyle co wiemy. Reszta jest bardzo niejasna, ale odpowiedź gdzieś tam jest. Kiedyś uważałem, że fantimy po prostu zabiły więcej dzieci. Nie są jakoś bardzo zasugerowane, bo nie mają dużego znaczenia, ale są tam gdzieś w tle i tyle. Teraz się już z tym nie zgadzam. Według mnie Elizabeth jest jedynym duchem w całej grze. Kiedy Circus Baby zabiła Elizabeth i William zauważył, że jest nawiedzona, powyciągał z niej niektóre nawiedzone części, roztopił i eksperymentował na nich. Wstrzykiwał je w inne roboty i w ten sposób wszyscy zyskiwali trochę świadomości. Prawdopodobnie działało to jako darmowe paliwo dla robotów też. Bardzo podobnie wygląda to w czwartym schowku. William roztopił endoszkielety głównej piątki i wykorzystał je do napędzania swoich nowych robotów. Dzieci były zagubione i mu ufały, nie wiedziały co się dzieje. Tym gorzej, że rozumiały coraz mniej, gdy ich dusze były rozdarte na kawałki po różnych robotach. Elizabeth w fabule gier działa prawie identycznie. I mówimy tutaj o książce, ale nie patrzę na tą książkę jako na dowód, patrzę na nią jak na teorię. Scott dał nam teorię i musimy stwierdzić, czy Scott ma rację. Ta teoria ma sens i nie kłóci się z informacjami z gier. Czy animatroniki w Sister Location to dusze, czy może sztuczna inteligencja? Najwyraźniej mówimy o takiej mieszance jednego z drugim. Robotami kieruje sztuczna inteligencja, osobowość Phantom Freddy'ego to AI, ale Remnant w pewnym sensie dał mu życie. Dzięki Remnantowi stał się czymś więcej. Circus Baby pamięta śmierć Elizabeth z dwóch perspektyw, oczami robota i oczami dziewczynki. Ich wspomnienia zmieszały się ze sobą i stał się jakby nową postacią. Dlatego też Elizabeth sama w sobie jest po prostu duchem, ale Circus Baby jest robotem ze świadomością Elizabeth. To nowa postać i najpewniej dopiero po zniszczeniu Scrap Baby powróci prawdziwa Elizabeth. Sztuczna inteligencja po prostu przestanie istnieć, nie krąży nigdzie po śmierci. Sztuczna inteligencja ma silny wpływ na duchy. Henry mówi, roboty oddajcie swoje duchy, nie należą do was. Mówi specyficznie do robotów, które więżą i wykorzystują te dzieci. Żeby udowodnić, że w tych robotach jest tylko jeden duch, odpowiedzmy na pytanie, jaki jest cel Sister Location? Mike wyjaśnia ten cel pod koniec gry. Złożyłem ją z powrotem, tak jak mi kazałeś. Chodzi o złożenie Elizabeth. Czy ktoś może wyjaśnić, w jaki sposób Elizabeth została złożona? Enard na swoim teaserze mówi There is a little of me in everybody. Jest odrobina mnie w każdym ciele. Nie chodzi tutaj o to, że Enard wkrótce powstanie z części innych robotów. Mówi, że to on jest w innych robotach. Ktoś zabrał części Enarda i włożył je do innych animatroników. Enard to Elizabeth, a jej części to Remnant. W każdym robocie jest mała cząstka Elizabeth, fragment jej duszy i ona próbuje jej odzyskać. William eksperymentował na Remnancie swojej córki, ale ostatecznie kazał Mike'owi zabrać ją do kupy. Skoro sam tego nie zrobił, mógł być podejrzany o zabójstwa, mógł nie mieć już kontroli nad swoją firmą, nie jest jasne. Niedługo później zginął, bo Mike nie mógł go odnaleźć, aż do FPS-a. Wśród fantimów nie ma zbyt dużej solidarności. Nie dbają o siebie nawzajem, nie szanują się. Najpewniej każdy uciekłby sam, jeśli by mógł. Baby była zmuszona zabrać inne fantimy tylko dlatego, bo w ten sposób odzyskała swoją duszę. Musieli się połączyć. Ale to Circus Baby była teraz właścicielką Remnantu, dlatego to ona miała kontrolę nad Enardem. Wcześniej inne roboty miały małe kawałki Elizabeth i były od niej silniejsze. Circus Baby od samego początku była nawiedzona. Całe jej ciało było nawiedzone. Dlatego była całkowicie świadoma. Inne roboty były bardziej bezmyślne, bo miały tylko małe kawałki świadomości. Przed FPS-em strony Scott Games i FNAF World rozmawiały ze sobą. Scott pokazał sytuację, w której Baby kłóciła się z resztą Enarda. Baby była liderem, kontrolowała robota, pozostałe roboty były silniejsze, miały przewagę liczebną, ale korzystały z Remnantu Baby. Dlatego Baby mogła się rządzić i nie szanowała niczyjego zdania.
Gdyby się rozdzielili, pewnie pozostali nie byliby w stanie funkcjonować, byliby zagubieni. Ale wtedy co się wydarzyło? Znaleźliśmy sposób, żeby cię wyrzucić. Nie potrzebowali już remnantu Elizabeth i się jej pozbyli. Uważam, że w ten sposób Scott pokazał nam Molten MCI. To teoria mówiąca, że Molten Freddy zawiera duszę głównej piątki FNAF-a. Freddy, Bonnie, Chica, Foxy, Golden Freddy. A może nawet nie tylko piątki, możliwe, że znajdują się tam wszystkie duchy, które do tej pory znamy, czyli też Toje, easter eggi, no i główna piątka. Argumenty za Molten MCI były powtarzane od dawna. Henry mówi, że ofiary z jego robotów zostały znowu zaatakowane przez Williama. Phantom nie są jego robotami, mowa o innych robotach, o innych duchach. Ultimate Custom Night daje nam Golden Freddy'ego po pożarze w FFPS-ie. Golden Freddy musiał tam gdzieś być. A jeśli zgadzamy się z tym, że w Enardzie była tylko Elizabeth, to Molten Freddy musiał skądś zebrać nowy remnant, bo wiemy, że posiada najwięcej remnantów. Happy zdaje się nie udało, albo wydarzyło się później. Scott to sugerował w swoim wywiadzie u Dołko. No i podał mu argumenty, że te dzieciaki znajdują się w FFPS-ie. William w jakiś sposób znalazł i zyskał kontrolę nad ofiarami. Spotkał Enarda, dał mu ich remnant i w ten sposób uwięził. Sztuczna inteligencja Phantom Freddy'ego połączyła się z duchami i tak powstał Molten Freddy. Nie czuję tego jakoś mocno, ale ludzie mówią, że Molten Freddy ma lekko inny charakter i to miałoby sens w związku z tą nową fuzją. Wiele świadomości dzieci połączone ze sztuczną inteligencją, nowa postać. Tak samo jak Baby i Elizabeth. Dlatego dzieci są skołowane i William przekonał Molten Freddy'ego do zabijania. Ballora i Phantom Foxy też są tam w środku, ale to Phantom Freddy kontroluje robota i jego słyszymy i tym razem jest on bardziej uczciwy niż Baby wobec pozostałych, nie kłócą się już. Wydaje mi się, że oryginalnie Scott chciał, żeby dusze pozostałych dzieciaków znalazły się w logbook Chice. Ta postać została ukazana w dzienniku przetrwania, nie była teaserem do niczego, nigdy się nie pojawiła. Teaser bardzo przypomina FFPS-a i miałoby bardzo dużo sensu, jeżeli William uwięziłby MCI w tym robocie i szukał pozostałych się agresywne. To byłby pierwszy raz od dłuższego czasu, kiedy Chica miała jakąś ważniejszą rolę. Nic takiego się ostatecznie nie wydarzyło, Scott zrezygnował z tej postaci. MCI trafił do Molten Freddy'ego, a tak przynajmniej mi się wydaje. W skrócie, Elizabeth jest jedynym duchem w całym Sister Location. Celem Mike'a jest złożenie jej z powrotem, bo jest cała porocz rzucana po wszystkich robotach. Jest uwięziona i niekompletna, choć większość Elizabeth wciąż znajduje się w Baby i jest świadoma. Ale nie jest już tą oryginalną Elizabeth, jest połączeniem świadomości dziewczynki i sztucznej inteligencji robota. Dwie postacie stały się jedną, ich myśli i charaktery połączyły się ze sobą. Tak samo z Enardem później, gdy odłączył Baby od siebie i zyskał nowy remnant. Dzieciaki z MCI, może nawet więcej dusz połączyły się z robotem, tworząc coś nowego, czym jest Molten Freddy. Najpewniej William przekonał obie części Enarda, żeby pomogły mu w jego misji mordowania dzieci. Także najważniejsze jest tutaj Sister Location. To, co powiedziałem na odcinku, bardzo mi rozjaśnia całą sytuację. Wyjaśnia, jaki jest w ogóle cel tej gry. W jaki sposób Elizabeth została złożona z powrotem. Motywacje postaci są jasne, możemy też zrozumieć sam remnant trochę lepiej. Molten MCI ma w końcu jakiś sensowny argument. Wcześniej mówiłem, że pewnie tak jest, bo to robi najwięcej sensu, jeśli ofiary gdzieś są to w Molten Freddym, ale teraz mamy jakieś konkretne, silne dowody. Wyjaśnienie, kim dokładnie jest Molten Freddy i jak powstał. Jestem bardzo pewny tej teorii. Uważam, że wszystko przeszło dokładnie w taki sposób, ale pamiętajcie, teoria to teoria. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał, że zrozumieliście coś z niego, że odpokutowałem za to, co robiłem w czasach Mike Trappa. Zapraszam do zostawienia komentarza, jakichś waszych własnych przemyśleń na temat Fantime'ów Molten Freddy'ego. Zawsze chętnie przyjmę coś więcej. Póki co, dziękuję i do zobaczenia w komentarzach.